Dawtmi Chin miphun hawi hna, CRO min in nan kut kan tlaih hna. Tutan hi CRO a luancia kan rianṭuannak kong te ah tlawmpal te van chim kan duhmi te um i CRO hi a luanciami 2019 December ni 25 Christmas zan ah a rak dirh si. Atu hi thla sarih fai hrawnghrang kan rak kal si. I hi chungah hin kan tuah khawh ngaimi cu um lo nain a biapi in kan tuahmi cu bawmhnak pahnih kan tuahmi si. Cu bawmhnak cu COVID-19 ruangah Malaysia le Delhi ah um i kan hawidawt kan miphun hawi hna ei awk ngei loin COVID-19 ruangah ummi hna caah bawmhnak kan vun tuah i mipi nih nanmah le sian tawk cio in kut nan rak samh cio i cucu a chuakmi te cu Delhi ah rupi in 97,355 hi kan kuat khawhmi si. Delhi i refugee rianṭuantu CRC upa hna nih anmah le an pengtlang community sinah an pek i cuticun anmah le pengtlang cio nih an mipi sinah bawmhnak kha an phakter khawh timi kha a hmanthlak te he hmuh khawhmi hi si. Cun Malaysia ah hin Malaysia ringgit in 24,443 hi a chuakmi si. Malaysia CYO rianṭuantu hna nih ṭuanvo lak in a cheukhat cu anmah pumpak hna inn ah an va pek hna, a cheukhat cu fellowship le an pengtlang le a chat sinah an pek hna i cu nih cun an mipi sinah bawmhnak an phakter i a hrawnghrang in hin dawng 490 karlak hi mipi sinah an phakter khawh timi hi kan vun hmuh khawhmi si i kan lung aa lawm tuk. Cun Malaysia i cancer in a zawmi kan hawidaw kan unau a simi Pi Sui Dawi caah bawmhnak kan vun tuah ṭhan i mipi nih nanmah le siantawk cio tein kut nan rak samhmi dollar in 6,200 hrawng a chuak i cu chungah GoFundMe fee vun zuh dih hnu ah 6,000 tang i hi 6,000 hi kan kuat i Malaysia ringgit in 22,000 a chuak. Cu 22,000 cu Malaysia CYO rianṭuantu upa hna nih Pi Zui Doi Toi sinah bawmhnak an pek khawh cang timi zong kha hi a hmanthlak ah kan vun hmuh khawhmi hi si. Mipi a petu nan dihlak cungah lunglawmnak chim cawk lo kan ngei timi zong kha vun chap ka duh i cun a pathumnak hi kan pu kan pa a simi kan bochanmi Indiana i khuasami Pu Heng Cing Than Kio ca hin bulhnak kan tuahpiak ṭhan i mipi nih nanmah le siantawk cio in bulhnak nan rak pekmi 1,400 a chuak. Cucu anmah tantakmi chungkhar hna sinah cucu kan va pek khawh timi te kha van chim ka duh. I a hlei tein vun chap ka duhmi cu Pathian nih a kan dawt i ramthumnak phak khawhnak caanṭha a kan pek. Ramthumnak kan phak khawhmi hi kanmah thil ti khawhnak si lo. Pathian nih kan miphun hna ram hnihnak le ram khatnak i ummi hna caah bawm khotu dingah Pathian nih a kan thlahmi si timi lungput te kha ngei hna usih law philh hrimhrim hlah usih timi zong kha vun chim ka duh i ka hin hi bawmhnak a petu hi a za in siseh a thong in siseh bawmhnak a pemi zong an um i Facebook zong ah a pemi dihlak kan vun langhter cang i hi a pemi chungah hin a thong in a pemi hna nungak sungsung cungah siseh tlangval Van Dawt Thang cungah siseh kan i lawm tuk hringhran timi te kha vun chim kan duh. Cun Indiana Khampat kilvennak bu nih 540 nan pekmi cung zongah kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. Cun CBMC church pakhat nih 300 nan rak pek kan hmuh tikah kan lung aa lawm tuk. Pekchanh duhnak thinlung nan ngeihmi cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna selaw nan ṭuan kawlnak ah thluachuahnak in pe zungzal ko hna seh timi zong kha vun chim ka duh i mipi a petu nan dihlak Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Nan rianṭuannak cio ah in umpi hna selaw nan ṭuan kawlnak ah tlamtlinnak in pe ko hna seh. A let 30, a let 60, a let 100 in Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Cun hihi bawmhnak kong ah siseh kan Facebook page ah hin rak kan leng u law bawmhnak a chuakmi tete le a pemi min tete a detail in kan Facebook page ah hin a um dih lai i kan Facebook page zong hi rak kan like ve u law cuticun kan rianṭuannak kan Facebook ah kan tar dih lai. Cun Chin miphun hawi hna, hi CRO hi rak kan dirhkamh rih ko u. Kanmah nih cun zeihmanh tuah khawhmi kan ngei lo. Mipi he i bawm in rian a ṭuanmi kan si caah kanmah nih cun mipi le a harsami karlak i pehtlaihnak a tuahtu sawhsawh lawng kan si. A bawmtu taktak cu nanmah mipi nan si caah hmailei zong ah kanmah he rianṭuanṭu dingah kan in sawm ṭhan hna. A harsami caah thazaang chuahṭi ko hna u sih timi zong kha a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. A pe pechantu nan dihlak CRO min in lunglawmhnak keimah nih ka vun chim. Nan dihlak Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh.